Kunjamasipktasa? Wali sumawa uka himnonaka ist'añaxa. Arunaka liyt'apxañäni. Romanos capítulo 6, verso 1 ukhataw jichhüruxa liyt'apxañäni. Kamsarakiñänisti, juchaxa luraskakiñäniti, ukat Diosan munasiñapaxa juk'amp jiltañapataki, janiw kunäkipansa jiwasanakaxa juchatakixa jiwatäxtanwa. Kunjamaraki wasitat juchampi jakasksnasti, janit yatipkta taqi khitinakatix bautismo tuqi Cristompi mayachasktan ukatsti, jupampi chika bautismo tuqi jiwatasxa. Chiqpachansa Cristompi chikawa bautismo tuqi jiwasanakaxa imantatäxtan, ukatsti jiwatäxaraktanwa, ukat jaktasinxa mä machaqa jakaña jakañasataki, kunjamatix Cristoxa jaktawaykäna Dios Awkina jach'a ch'amap layku ukhama. Jiwasanakatixa jiwäwipxa Cristompi mayachastanxa, ukhamarakiwa jaktañapatxa jupampi mayachasiñäni. Yattanwa nayra jakañasaxa jupampi chika jakaskataxiwa. Ukhamat jiwasana kuna jan walitixa utjki ukaxa t'unjañapataki, ukhamata jan juk'ampi jucharu sirviñataki. Khititix jiwki ukaxa juchatxa jitiqtxiwa. Jiwasanakatixa Cristomp jiwxstanxa jupampi jaktañatakiwa iyawstanxa. Yattanwa Cristoxa jiwatat jaktasinxa janiwa mayampsa jiwxtañäniti. Jiwañatixa janirakiw jupanakaruxa ch'amanïkxiti. Cristoxa jiwkasinxa juchatakixa mä kutikwa jan mayampitaki jiwawayi. Jichhaxa Diosatakikiw jakxi, ukhamarakiw Kamsañch munist jiwasaruxa, jiwasaxa jiwxtan juchatakix sistuwa. Nayax jakasktwa sistu inasa. Trabajiskta, sarnaqaskta, inarux sarakituwa jiwxtaw, kun sañch munpachaxa. Biblia qillqatan siwa. Kamsistusa, jiwasanakaxa kunapachatixa iyawsañ utji Tatit Jesucristor uñtasaxa, Tatit Jesusampi mayaruk itukt'xtanxa. Ukhamaxaya, jilanakpuraxa, mä chuyman sapxi yaqhipax, ¿no? Matrimonio ukapachparaki. Mä cuerponikïtanwa sapxi, kunjamarak pä cuerponiñänist sapxarakipi. Mä chuymanikïtan sapxarakiw. Tatitumpixa mä chuyma tukt'atätanwa. Kunasa, kunjams jiwasan chuymasaxa unxtaspaxa, Tatitun Jesucriston chuymapaw jiwasankxixa. Aka Roman qillqatanxa sarakipi. Kamsarakiñänisti, jucha luraskakiñäniti, ukat Diosana munasiñapan juk'amp jiltañasatakixa, sarakipi aka qillqatanxa. Janiw kunäkipansa, jiwasanakaxa juchatakix jiwatäxtanwa. Kunjamarak wasitat juchamp jakasksnasti, jiwasax jiwtanwa juchatakixa. Janiw ukhamäkiti. Ukat akan qillqatan siwa jiwxtanwa juchataki. Janiw juchankxsnati. Ukat yaqhipax sapxiwa, juchanïsktan, ukat juchararat sasipkakiwa. Qillqatanakan jiwasar sistuwa, Romanos capítulo 6 ukanxa. Kunrak sisnasti si. Jiwasaxa juch luraskaksnati ukhamata khuyapayasiñapax jutaskaspat ukhama. Waxt'äwipax walt'ataskaspa ukhama. Janiw ukhamäkaspati. Kunjamas ukaxa, nayax jiwt juchataki, pero jakasktwa. Jumanaka jakasipktati, jiwatasipktacha. Jakasipktaxaya. Jiwatapxasmaxa, janiw jutapkasmat aka ujaruxa, akan qunupkarakismasa. Janjamaki amuyt'añjamäkitanicha. Mä muspkaña utji, ukaxa chuyman jakäwipax saña. Ukatxa, kunjams jiwasaxa juchatak jiwatäkasin jaksna jupatakixa. May sisnawa, Tatitux jiwawayiwa cruzana. Janira jumax jiwaptat janicha, ukhamaxaya. A ver, ampar luqtapxam khitinakatix jaktap jiwapkta ukanaka. Janiw jumanakax ampar aytapkasmat, ukat jan aptapkaraksmat, Biblian kun sañch munpachaxa. Khitinakatix jiwktan juchatak ukaxa. Tatit Jesusaxa jiwawayiwa cruzana. Ukatxa nar situwa, jiwxtawa, nax jakasktwa. Maynix ukham lup'ispa, ukhamaw parlaspa. Jichhaxa, kun sisa Biblianxa, ni kawkhansa pantjaskiti. Taqi khitinakat jiwktanxa. Janiti yatipkta taqi khitinakatix bautismo tuqi Cristompi mayachasktan ukanakasti, jupamp chika bautismo tuqi jiwxatasna siwa. Ukhamaxaya. Amuyt'aptaxay ukhamaxaya. Tatit Jesusaxa cruzan jiwawayixa, juchanakas laykupï jupax jiwawayixa. Tatit Jesusaxa juchanakas tuqixay jiwchix. Tatitun jiwäwipaxa, jiwasan juchanakasampiw ukaxa amuyt'ayistuxa. Ukaxa jupax cruzan ch'akkatata jiwawayi. Juchanakas lanti jupax jiwawayi. Jumanakax pachasiptat janixaya. Tatit Jesusaxa jiwawayiwa, amuyt'atanwa. Nayaxa jiwxtsas ukaxa amuyatat janjamakix ukhamäkitixa. Juk'amp parlaskakiñäni, Tatit Jesusaxa cruzan jiwawayi, cruzan ch'akkatata. Janiw jupax aliq ukhamak jiwkiti. Juchanakas apt'ataw jiwi. Tatit Jesusaxa jupax jiwawayi cruzanxa, jiwas lantiw jiwawayi. Ukhamaxaya, jichhaxa juchanakas layku nayaw jiwañax wakt'itänxa. Jupawa na lanti jiwawayi, juchanakax layku. Ukhamaxaya, jichhaxa Tatituxa cruzan jiwawayi. Jiwasaw jiwañasän ukhanxa, pero jupaw jiwas lanti jiwawayi. Tatitun jiwäwipaxa, jiwasampix uñjasiñapaxaya, jisa, ukhamawa. Janiw jupax aliq ina jiwak jiwawaykiti. Jupax jiwawayiwa, nayaw t'aqhisiñaxänwa, ukat jupax na lantiw t'aqhisiwayi. Nan juchax layku. Kipkakirakipi nas jiwkirista ukhamarakipi. Kunapachati ukham lup'ktan ukkhaxa, juk'ampi jumanakaxa amuyt'apxäta. Tatitux janiw kit, naya jiwta, ukham sisnati. Jaqix sarakitupi, narux wali suma jakasktax sapxitu. Nayaxa deporte tuqirakipi wal anatt'añatxa. Mä utji, kawkhantixa anatapxta ukanxa, jilanakampi anatt'apxta pelotampi. Kunax jani puedkayäti, nayrax anat'añ, qhipat juk'at juk'at yatiqawayta. Jichhaxa, nayaxa takintwa, naxa jark'aqasiraktwa, jaltaraktwa. Ukatxa contras sayt'araktwa. Fútbol anatañänxa, wali suma deportepi. Nayampixa wal amuyt'atx walrakiw naruxa anatt'añs munaraktxa. Mä hora, pä hora, ukham, naxa anatiristwa. Ukat a veces qarjtaraktpi, kunapachatix nayaxa anatt ukkhaxa, pelotam anatt'añaxa. Janiw a veces khitis takintkaspat, jichhaxa takintañaxa nayax puedtwa. Nayaxa, naya lantix takintarakispi maynix. Tatit Jesusaxa jiwasarux sistu jumanakaxa juchataki jiwxaptawa siwa. Cruzan jupaxa jiwawayi, pero juchax lantiw jupax jiwawayi. Maya tukt'atätan Tatit Jesusampixa. Nayaw jiwañax wakt'itäna, pero Tatit Jesusaw jiwawayi na lanti, nax jakasktwa. Maya tukt'atätan Tatit Jesusampixa. Apóstol Pabloxa, ukatxa qillqiwa, aka suma qillqanakxa, amuyt'ayasiñatak jiwasar. Jiwasaxa ch'amañcht'asiñäni, ukhamata Tatitun waxt'äwipaxa jiltañapataki. Jiwasaxa jiwañ tuqipi Tatitun waxt'äwips katuqaraksnaxa. Jiwasaxa, janipuniw jiwasaxa juch luraskakiñänit, ukati Tatitun waxt'äwip jutkas, janiw ukhamäkaspati. Cruzan jiwawayi Tatit Jesusaxa, juchax layku, maya Tatitum tukt'atätanwa. Naya siwkiristxa, uka pachpa amuyt'ayarakistuxa. Amuyt'aptaxaya. Khitinakatixa juchatak jiwkiw ukkhaxa, janiwa jakxsnati juk'ampi juchampixa. Ukhamawa jiwasaruxa yatichaskistuxa. Chiqansa. Wali sum amuyt'asktanxa. Nayaw t'aqhisiñaxäna. Jesusaw jiwawayi na lanti. Nayas jiwkirista uka pachparakispawa. Tatit Jesusax jiwiwa. Jani jupan juchap laykuti jiwki, jan ukasti nan juchaxa p'amp'achañatakiw jupax jiwawayi. Janiw jiwasax juk'ampixa juch lurxsnati ukhamat waxt'äwi jutaspa. Janiw ukhamäkiti. Jiwasaxa kuns qhanstayañ munsnaxa, jiwasax janiw juch lurxañasäkiti. Jiwasanakaxa, jiwsnaxa cruzan ukkhaxa, jiwas lantiw jupax jiwawayi. Ukax sañ muniwa nayax jiwxtwa. Uka nayaxa jiwañaxäna, naw t'aqhisiñaxäna, nayaw jiwta jupa lanti. Ukhamaw amuyt'ayisti jiwasaruxa. Tatit Jesusaxa, nayax juch lurawayktxa, chiqas kutt'anispati. Ukat vueltati, nayaxa sapa kut juchkt ukat jiwaskañaxaxa, janiw ukhamäkiti. Qawqhanitix bautis katuqawayktan ukkhaxa, jupaxa jiwawipampiw jiwasaxa bautisatätanxa. Kunapachatix bautisatäktan ukkhaxa, mayakiw tukt'tan Tatit Jesusampi. Naya jiwawayta, jiwas lantiwa Tatitu jiwawayi. Tatit Jesusaw jiwi, janiw nayax jiwkti, amuyt'aptaxaya. Akhanxa, janiw Tatit Jesusat nay, janiw ukhamäkiti. Tatit Jesusam nayampisti maya tukt'atätanwa. Ukhamaw jiwasarux amuyt'ayistu. Janit yatipktasti taqi khitinakatix bautismo tuqi Cristompi maychasktan ukanakasti, jupamp chikawa bautismo tuqi jiwxtanxa, sarakipi. Jupampixa mayar tukt'atakixtanwa, ukhamaw akanxa amuyt'ayistu. Kunapachatix lup'ktanxa, jaqjamaxa, Tatit Jesús jiwiw sasa. Kunjamatsa nayaxa juchat p'amp'achasiwaytxa, Tatit Jesús jiwawayi, jiwasan juchas p'amp'achayañataki. Ukarut iyaw sañänixa, juchanakasaxa p'amp'acht'atawa. Ukhamatwa, apóstol Pabloxa, jiwasarux yaticht'arakistuxa. Tatit Jesusaxa, cruzan ch'akkatataw jiwawayi. Chiqpachapuni inas jiwawayichixa, nayawa jupa lant jiwañaxäna. Nan jiwañaxänwa. Tatit Jesusaw jiwas lanti jiwawayi. Nayaxa jan juchaniwa uñstawayta. Janiw juchanixti. Tatitu pagawayi uka juchanakatxa. Ukhamata akhama amuyt'kasaxa. Inas jumanakataki wali ch'amjamachi. Wali sumtix parltanxa, wali jasakiw entiendeñaxa. Nayax juch lukt'a ukaxa, naya lantiw Tatituxa uka t'aqhisiñx katuqawayi. Janiw, juchanakax layku t'aqhisiwayi. Uka jiwampisti, uka juchaxaxa, q'umachatawa, jikxatt'asiwayt perdonata. Yaqhipanakax iglesiar sarapxiwa, yatipxiwa Tatit Jesusax jiwiwa. Ukat jupanakax uk yatkasasa, sasipkakiwa, perdont'it sasina. Janiw jupanakax amuyt'añ puedipkiti, aka suma arunakxa. Jilatanaka, jumanakaxa, khitis jan juch lurkpachaxa, taqiw juch luri. Chachanakaxa juch luri jaqinakaxa. Jupanakaxa, juchat p'amp'acht'ayasaxa, a veces juchar purt'apxarakipi. Kunapachatix maynix juch luray munchi ukaxa, juchanakax laykuwa, juchat jiwawayi, jichhast juch luraskakiristi, jall ukhamaw yaqhipanakax wal jiskt'asipxi. Jan wali lurawinakxa utjañapatakixa, ukhamaw jiwasanakarux yatichaskistu, janiti yatktan ukxa, juch lurtan, ukat jupax jiwawayxi, ukhamarak jiwarakchi, ukatxa vueltati, Tatit Jesusax jiwarakispa jiwas laykuxa, jani a veces juch apanukuñ puedti. Ukham yatichaskistu jupaxa. Biblianxa yaticharakistupi jiwasaruxa. Romanos capítulo 6:1-nxa, kamsarakiñänisti, juchaxa luraskakiñäniti, ukat Diosana munasiñapaxa juk'amp jiltañapataki, sarakipi. Khititixa juch lurawayki ukasti, janita ukaxa kunsa waxt'awsa katuqkaspaxa, jichhaxa, Tatit Jesusax jiwiwa, ukhamax janit waxt'awixa jiwastak utjkaspaxa. Jiwasaxa juchat p'amp'achayastanxa, ukham amuyt'aptaxaya. Akan siwa Tatit Jesusax jutaniwa. Jan khitinakatix jan juchanik ukanakatak. Juchanitan, Tatit Jesusax jiwas lantixa, jiwchixa. Ukat jani jiwasaxa sarksnati ni infiernorus ni ukaraksnas, jall ukhamxay sañ munistuxa. Jiwasan chuymasanakaxa, Tatit Jesucristona chuymapampix mayacht'asiñasapi. Kunapachatixa, Tatit Jesusax kunti manq'i ukxa na manq'arakta ukhamsa. Tatituna t'aqhisiwipaxa, jiwasaruxa amuyt'ayarakistu mayar tukt'añataki. Uka mayjamat amuyt'aptati. Tatit Jesusaxa, juchanakas layku jiwi ukaxa, taqi juchanak, jiwasan juchanakas q'umacht'xistu. Ukat jiwasa a veces jucha lurktan ukaxa, waxt'aw katuqasksnati, janiw ukhamäkiti. Jiwasax sisnawa. Jiwasaxa juchar jiwxstanxay juchatakix, janiw juk'ampix juchax lurañasax wakt'xaspati. Jupa bautizo tuqixay jiwasaxa Tatit Jesucristompi jiwawayxstanxa. A veces inas mä agujam chhuqt'chi. Maynix jan manq'ataw utjiti, uka jilax janis manq'ataw utjaskitixa, nax ukhamaraki jan manq'ataw utjitut sarakip maynix. Ukat maynix saniwa, kunjamsa parlpachasa, jupan ladopan ukar parlxayanixa. Jiwas janiw nax manq'ataw utjituti saniwa. Kunapachatixa paninitxa mayar tukt'ki ukaxa, jiwasaru kamsañch munpachistuxa, jiwasanakaxa wali, walja juchanak lurtanxa. Ukatxa wali juchanit nayax kunjamarak justo jaqiristi sarakipi. Tatit Jesusaxa jiwasampix mayar tukt'atatan sarakipi. Ukham amuyt'añancha, paninisktanwa, yaqha mä amigo utji, ukat jupa jani manq'añap utjkiti, aña ukham jamapi. Naya jucha lurta, naya juch lurta ukaxa, Tatit Jesusax na lanthiwi, janiw nayaxa t'aqhisiñaxa wakt'xitut, ukham sañpi amuyt'ayistux. A veces pantjasmachakta amuyt'aptaxaya, akhan sarakipi. Kimsanxa, janit yatipktasi, taqi khitinakatix bautismo tuqi Cristompi mayacht'asta, ukatsti jupampi chikawa bautismo tuqi jiwxtanxa sarakipi. Chiqpachansa Cristomp chikawa bautismo tuqi jiwasanakaxa imantatäxtanxa, ukatsti jiwataxaraktanwa, ukatxa jakkasinxa, machaqa jakañataki, kunjamtix Cristoxa jaktawaykäna Dios Awkin jach'a ch'amap layku ukhama. Kawkïr juchay lurstanxa, Tatituxa cruzan jiwawayi, jiwasan juchanakasaxa q'umacht'ataxtanwa. Tatitu askicht'awayi ukanakxa. Aka uraqinxa ukhamarakiwa. A veces wali jathiq'ipt'atjamätanwa. Taqi kunxa ukanak aksar uksar apnaqapxi, wawanakax escuelar sarapxi, janiw ukanakxa apnaqiti, awkiw wawarux irpnaqi uksar aksar. Wawas lurkaspa ukham yatichapxixa. Tatit Jesucristoxa t'aqhisiwayawa jiwas lanti. Ukhamaxay yaticht'atächixa. Ukatpï parltanxa. Khitipasaya, jumanakaxa Tatitumpix Jesusampix mayar tukt'atäxaptawa. Ukham saysasktanxa mayar tukt'atäxtanwa. Tatit Jesusaxa, yaqha, naya yaqha, janiw ukhamäkiti. Kunjams lup'ipta. Janiw amuyt'añjamäkiti mayar tukt'atätan ukxa, ¿no ve? Maynitix amuyt'chixa Tatit Jesusaxa, juchaxa jiwawayi jiwas lant ukxa janixay sañjamäkiti a veces, ukhamanak liyt'tan amuyt'an ukatxa juk'at juk'ata amuyt'ayxisti jiwasaruxa. Mayar tukt'atätan Tatit Jesusampixa. Ukat jichhakamapi, iyaw sañaxa, facilakixix, wali suma bendecitaw tukt'xixa, iyaw saw tuq jakañaxa. Kimsanxa sarakipï, janiti yatipktan taqi khitinakatix bautismo tuqi Cristompi mayachastan ukanakasti, jupampi chika bautismo tuqi jiwxtanxa. Chiqpachansa Cristompi chikaw bautismo tuq jiwasanakaxa imantataxtanxa, ukatsti jiwataxaraktanwa, sarakipi. Kunjamarak jiwasasti jiwatäsnasti, sarnaqasktwa, jalnaqasktwa sapxaraktanpi. Ukhamaw jiwasarux amuyt'ayistuxa. Kunjamatixa Tatituxa jiwatanak taypit jaktawaykixa, ukhamarakiw jiwasaxa machiq jakañanxa jakxtanxa. Chiqpachans jiwasanakaxa castigo jiwasa katuqkatan, jupaw katuqi, jiwasaw katuqañasan uka t'aqhisiñanakxa. Tatit Jesusaxa t'aqhisiwayiwa, jiwasanak juchanakas layku, janiw jupan juchap tuqi, jupa kuna juchanïkans, jiwasa juchanïtan, ukataw t'aqhisiway jiwas laykuxa. Jiwasanak taypinxa, janiw maynixsa lup'kitixa, 2000 qhipawa jutaway aksaru, nayax Corea markan jakta, nax wali juchanïtwa, jan walinak lurta. Janiw maynixa pienskaspati ukxa, janiw jiskaspati Tatitumpix mayachatät ukxa arsuñ puedkaspati, nayaxa. Nayax jiwañaxänwa cruzan ch'akkatati. Tatit Jesusaw jiwawayanalanti. Chiqa, nayana t'aqhisiñaxa ukaxa tukusiwayxiwa. Tatit Jesusampis mayar tukt'atäxtanwa. Ukat Diosaxa wal munawayistux munistusa, jiwasanakaruxa, ukhamat jupan Jesusampix mayaruk tukt'sna, ukham Diosax muni. Wilapa wartasiwayi, Tatit Jesusaxa juchax q'al q'umacht'awayxitu. Tatit Jesusaxa juchanakaxa p'amp'achatäxiwa. Ukat yaqhipax sapxi kunjamarak ukasti, nax juchax lurasktxaya. Ukatxa taqin juchanakapa q'umacht'atäxi saraktanpi. Ukat ukhama, jiwasanakaxa, janiwa Tatit Jesusampixa mayäktanti, yaqhäktanti, jan ukachasti mayar tukt'atäxtanwa. Jiwasarux ukhamaw qhanañcht'istu. Ukham jumanakaxa ukxa sientiptati, Tatituxa t'aqhisiway ukxa amuyt'aptati. Naya t'aqhisiñaxäkan uka Tatit Jesús jiwas lanti uskt'asiway. Ukatwa jiwasax mayar tukt'atäxtanxa, Diosaxa. Kunapachatixa cruzan jiwawayki ukhaxa, jiwasaruxa, Jesusampix mayacht'atäxsnas ukhamaw Diosax uñtanxistu. Nayati nayatxa, Tatit Jesusat Jesusaxa, jani jupan jiwawaypax jani utjkaspat jiwasampix, pero jani ukhamäkiti. Tatitux jiwawayi, nayampixa, jani nayarakitwa, janiw nayamp kuna lurañapas utjkaspati. Pero janiw ukhamäkiti. Mä sampa cuerpokïtan Tatit Jesusampixa. Nayax Daegunkasktxa, jupax nampiskiwa. Ukhamarak aksar jutarakta, jupax namp chikt'atakiskiwa. Kunapachatix alaxpachar jupax sari, na sararakirist, ukham sañi muni maya tukt'atätan ukxa. Jiwasaxa janiw jalktatäktanti. Janiw facilak jupampix alaxpacharux makhatksnati. Aka juchat t'aqhisiñax wakt'kistuxa, Tatituwa katuqaway jiwas lanti. Jichhax sisnawa, mayakïxtan jupampixa. Ukhamaxaya. Jesusaxa jiwas lanti jiwaway, juchaxat p'amp'achtarakïtwa. Romanos qillqatanaka capítulo 6 uksanxa yatichistupi jiwasarux mayakïxtanwa sasa. Jiwasaruxa wal amuyt'ayist qillqatanakaxa. Kamsarakiñänisti, jucha luraskakiñäniti, ukat Diosana munasiñapax juk'amp jiltañapataki. Janiw kunäkipan sasipï. Janiw kunäkipansa, jiwasanakaxa juchatakix jiwataxtanwa sarakistupi. Chiqas janinax jiwataxti sipï. Ukatxa chiqpachansa jiwataxt juchatakixa. Jakasktwa, nayaxa t'aqhisiñaxaw, ukhamaxa jakaskstu ukaxa. Juchaxaxa perdonataxtxa, maya tukt'ataxtanwa, juchaxas p'amp'achataxaraktwa. Diosan nayraqatapanxa mayakïxtanwa. Nayaxa wali maldicitaw jikxatasiñaxänxa, Tatituw uka maldicionanaks q'al apaqawayista ukhamaxaya. Naya maldición katuqañaxänxa. Jupax cruzana jiwawayxa, na juchax lantiw jiwawayi. Ukham maynix sañapax. Ukat Diosaxa Diosax jiwasar uñtanistuwa, mayakïxtanwa Dios, Jesusampi ukxa. Mayak liyt'apxañäni. Uñjaptaxaya. Janit yatipkta taqi khitinakatix bautismo tuqi Cristompi mayachatäktan, ukatsti jupampi chika bautismo tuqiw jiwataxtansxa sarakipi. Jiwasanakaxa mä lup'iwit jiwasan utjchixa. Es chiqpachapuniskiwa Tatitu jiw jiwas lanti. Tatitu jiwiwa. Nayax jani jiwkta, sasaw sapxixa. Ukham sapxixaya. Jichhakama ukham amuyaptax, ¿no? Tatitu jiwiwa. Nayax jupa jiwam siskti sasa. Pero jiwiwa. Nayax jakasktu, janiw takti. Niw nayax cementerior sarkti, jupax jiwawayxiwa, chiqasa jiwkirisa ukhamaxiwa. Nan juchax lantiwa jiwawayi, cruzanaw jiwi. Nan juchaxaxa p'amp'achatax, maya tukt'atästanxay ukata. Pusirinsti. Chiqpachansa Cristomp chikawa bautismo tuq jiwasanakaxa imantataxtanxa, ukatsti jiwataxaraktanwa, ukat jakasinxa mä machaq jakañataki. Kunjamatix Cristo jaktawaykana, Dios awkin jach'a ch'amap layku ukhama sarakipi. Jiwañaxa. Nayaxa jiwirista, Tatitjasa janiw kaspati. Ukat janiw ukhamäkiti. Maya tukt'atakïtanwa. Jiwawipampixa, jiwas lantipi uskt'asiwayixa. Alaxpacharuxa makhatawayxa, ukhamaraki jiwasamp chikarak, jupampirakipi maya tukt'atäxsanxay, alaxpacharux makhatxarakiñäniwa. Diosaxa jiwasar uñtanistuwa, Tatit Jesusampixa mayar tukt'atätanwa sasa. Janit kusisipkta, janit k'uchikipkta, wali jiwasaxa, wali suma kusisiña churistuxa, uk ist'asaxa. Jiwatanak taypin jupa jaktawayi, ukatxa suma jaqinwa, juchanakas lantiw jiwayi, nayaxa jan wali jaqitwa, uñiskuchitwa. Janiw uka tuqix mayäktanti. Na lantiw jiwawayi. Tatit Jesusaxa, jiwasampixa, aka, uka jiwasaxa, Tatitump mayar tukt'atäxtanwa, ukaxa, jupanaka chuymapampi mayar tukt'ataki. Ukhamaxaya, Jesusax yaqhawa, naya yaqhawa, ukhamäyatanpi, nayax jani jiwkti, jupaw jiwawayi, ukham sisnaxa. Jichhaxa, Tatit Jesusaxa, ñaxa jiwawaxchixa, juchanakas laykuxa, jiwasa jiwktanxa, ukhama. Juchan jiwawipasti, juchan waxt'awipasti jiwañawa. Taqikunasa pagatäxiwa, phuqt'atäxiwa. Ukatawa, kunapachatixa wali amuyt'añaxaya, kunasa askixa, Tatitux uñtanistuwa, Diosax uñtanistuwa, jiwasaxa Jesusampix mayakïxtanwa. Mayar tukt'atätanwa, jani yaqha yaqhäktanti. Ukhamaxaya, Nayaxa janchikit iglesiarta, kunaymaninak munta, nayax qullqirañatakis ch'amañcht'asta, ukhamata. Ukanxa, Tatitump janipi mayaktanti ukampix, uka Diosa tuqitxa, jiwasaxa igualak Tatit kipkak lurawayistux, Tatitun jiwawpampixa. Jiwasan jiwawisawa, ukham Diosax uñtanistu. Jiwasax jucha lanti jiwawaytana, juchampi, juchataki jiwataxtanwa, jiwasax jakxtan jichhaxa. Ukham sañ munix Tatit Jesusampix mayakixañäniwa. Maynix iglesiar sariwa, ukat sarakipi Tatitux, Tatitu, nayax yaqhat sasin. Uka maynix ukham amuyt'ixa. Kunapachatix Romanos 6 uñjattan ukaxa, Tatit Jesusaxa, jiwasampixa, mayar tukt'ataxtanwa. Ukham amuyt'tanxa. Qhanapuniw yaticht'istuxa. Tatit Jesusax jiwiwa, juchanakas lanti, mayar tukt'ataxtana. Ukat jupaxa jiwawayi, jupawa encargasiski. Tatit jiwi kuna, ¿qué tiene que ver conmigo? Sapxi, ¿no? Nayatxa, jupawa juchax apxarwayi. Ukatxa mayaru tukt'xtanxa. Romanos qillqatan jiwasanakaxa. Tatiturux iyawstanwa. Juchanakax laykupi jiwawataynaxa, t'aqhisiwaypi, llakiskañawa, ukhamax wali suma jaqiñaxa jupa nayraqatapan sapxaraki yaqhipax. Janiw ukhamäkit ukaxa. Janiw Romanos 6 ukxa jiwasar amuyt'akis, janiw ukhamäkiti. Maya tukt'atätan Tatit Jesusampix. Hermana, hermano, jumaxa Tatit Jesús mayar tukt'ataxtawa. Tatit Jesusankiw taqi, Tatit Jesusanxa jumankiwa y jumasti Tatit Jesusanktawa. Juchamaxa q'umachataxtawa. Ukhamaw sistu Biblia tuqinxa. Romanos 6 ukanxa qillqatawa, mayninxa amuyt'añapataki. Jichhasti amuyt'apxama, ukatxa jiskt'apxama amuyt'aptati, jumanakax mayakïxapta Tatit Jesusampi. Nayaxa janchikitwa, janchikitwa saptawa. Wali hasta munapayiritwa. Qullqi munta, manq'aña, hasta aka uraqin jaqinakjama. Janiw ukhamäkiti, Tatit Jesusampix mayakïxaptawa. Janiw Tatit Jesusaxa bolsillopan qullqi phuqhantat sarnaqkiti. Ukhamaw lup'tanxa. Jesusax santuwa, ajayuwa, wali muspkañaw, nax q'añut juchararat saptapi. Biblia qillqatanxa kamsisa, janiw ukhamäkiti. Tatit Jesusampix mayakïxtawa sistuwa. Nayaxa lunthatayätwa. Ukhampachaxa, jumax mayar tukt'ataxtawa. Nayax waliw kullakjampis ch'axwta. Mä 50 centavota, ukhamarak igualaki Tatitumpix mayakïtaxa. Ukhamaw amuyt'ayistuxa. Jiwasaruxa, sistuwa. Jiwasanakatixa jiwawipampi Cristompi mayacht'atäxtanxa, ukhamarakiwa jakatatañaxa, mayampi mayacht'asxañäni. Kunjamatsa jiwasaxa juch luraskaksnati? Kunats jumanakax jan art'anipta? Tatitun jiwawipaxa, Tatitux sistuwa, mayar tukt'ataxtanwa, Diosax ukham sistu. Jupax jiwaspaw jiwas lanti. Kunjamtixa Mayar tukt'atäxtanxay Tatitun jiwapampixa. Diosaxa ukhamaw jiwasarux parlxayistuxa. Diosaxa mayaru tukt'awayistu Jesusampi. Jumanakaxa, nayax janiw q'añüta, janiw walïkti, wali qhuru jaqïtwa, nax wali hasta sallqhiritwa, amuyatax janiw mayar tukt'atäkti, sañ, janiw munapktati. Cruzan jiwawayi juchanakas layku, ukhawa. Janit Tatitu mayäkstanxa, kunatsa Tatit Jesusaxa jiwaspänxa. Tatituxa, jupaxa siwa nayaxa, jaqinakampix mayar tukt'atät, khitinakati jupar iyawsapki ukanakampi. Sullkaxampi nayampisti jilapuraptwa. Jesusaxa jan walt'aña sañäni. Nayaxa yanapt'irist. Ukhamaw jilaxampix yanapt'asipxirist purapata. Ukhamaxaya. Kunapachatix naxa secundariankayät ukaxa, niw pakayäti mensualidad. Ukatxa, awkixaru mayñaxän qullqi. La cuota, mensualidad, ukanak. Janiw kunaruxa utjkitanti. Niraki awkixans utjkänti. Ukatxa, papá sayät nayaxa. Ukatxa nayatisa janiw munxapxitu katuqañcha, awkixax llakisiniw. Kunsa lurtxa. Ukatxa juchararanakaxa pastorarupi tukt'awayxapxix, Pedrosa ukhamarakiwa pastoraru tukt'awayxix. Jumanakaxa casa de retiro uñt'aptaxaya. Kunjam saptax ukaruxa, uka umaxa. Ukatxa, Sanskiw río Naptum, ukampi chikacht'asxix. Ukhanaw arroyoxa utjarak mä uma jal mä qhich'a, ¿no? Kunapachati ukar sartu ukaxa, chawll katupta. Ukat utjiwa mä red uka qana sapxi aymar arun, ¿no? Ukampi, mä 4 metropachaw. Ukat uka qanxa maysar maysaru jaqt'apta, ukat jilaxar sarakta jumax khursar saram ukat katsun, kunapachati jilaxax saraskxa. Ukat chawllanak iskapt'apxiw. Ukat janan qananakxaxa maysankaskiw. Kunapachatixa apsuptxa, qanxa. Altura aptapta ukaxa, ukatxa, amuyatatxa wal jach'jamakïna, wali kusawa chawlla katjañaxa. Discipulonakapaxa, Jesús, chawlla katunaka, discipulotakixa, ukatpachxa, kunas ukat mayaxa. Ukatxa mä pichañana lawpampi, ukat apsupta, ukatxa mä kaña chawll katuñataki lurapta. Alañatakxa qullqitaki, ukat jani nanakax ukxa alapxirikti. Ukatxa, ukaxa, lawanakanipti, agujanakaniptu, ukatxa manq'añ uskupta, ukat wali sumapi, ukaxa, ukham katuñaxa. Kunjamachixa. Ukatxa, mä chawlla utjänxa, jutixa, manq' manq't'asiway, sarawayxixa. Ukxa kunjam chawllapachas sasa nanaka uñch'ukipxayät. Ukat manq' manq't'asiway, ukat sarawayxixa. Janipuni ukarux katjañ puedipxirikti. Ukatpi wali muspkaña uka chawlla katuñaxa. Pusi mar sullkapinan jilaxax, nayax jiliritxa, nayax sarañän sist ya sasaw nampix sariri, ukatsti. Ukat may utjarakixa, yaqha katuña. Ukatxa qananakampi, ukat kañampi. Ukatxa mä pusi utji, ukat ur jornala umxa, hasta warsuptxa. Um apsupta ukaxa. Ukat uman utjixa. Ukat naysar, chawllanaka thuqnaqaski, ukat jilaxaxa, chawllax walpin apthapix. Kunjamatixa uraqir mistxapta ukaxa, ukat ukhana umxa, ukhanaw katthañäni, chawllanakxa, jall ukham parlt'asiptxa. Ukhamapi Pedroxa, Tatit Jesusampi chawll katkasaw jupampix uñt'asiwayi. Ukat waxt'aw tuqipi Pedro jakarakïnxa. Qhipatxa, taqpach uma apsupta ukaxa, wal jach'a chawllwanakaw utjäna. Wali sumän uñnanaka, wal kusipxarakiyät uk uñjasaxa. Ukataw Pedro kipkakiwpï nayaxa pastora kuti tukt'awayxtxa. Ukataw jaqinakaruxa, jaqinakaru katthaptanxa. Ukat jiwasa katjasistanxa, iskapt'xapxiw jaqinakaxa. Kunapachatix Tatitur jiyawsktan ukaxa, jiwas juchanakas layk jiwkixa, Biblian sistuwa. Kunjamati nax jiwkirista, jall ukhamapi amuyt'istux, amuyt'ayistuxaya. Ñakixay juchanakas layku jiwchixa. Q'umacht'ataxipi. Taqi juchanakas laykuxa jiwawaychixa, jupaxay katuqawaychix t'aqhisiñxa. Nan juchaxa jariqataxipi, wali Dios pagartan Tatituruxa. Walipiniw Dios pagartan. Khititixa juchatak jiwki ukaxa, chiqpachansa, chiqapuniwa Tatituxa jiwaway, jiwasanak juchas layku, jiwas layku t'aqhisiwayi. Jiwañ tuqiwa juchanakasax jariqatawayxi. Ukhama, ukax wali chiqawa. Jiwasanakaxa. Ukax awisaxanipi, aka uraqin yaqha iglesianakampixa, igualt'asiñjamäkitix. Ukat jupanakaxa, juchararatan sapï sapxix. Yaqha iglesianakanx, 2000 qhipaw jiwasan juchanakasat jiwayaxa, janiw ukarux jupanaka iyawsapkiti. Ukatxa, jiwawayiw Tatituxa, q'umachxituwa. Jiwawayi jiwas lanti. Juchanakas layku t'aqhisiwayi. Janit yatiptasta khitinakatix bautismo tuqi Cristompi mayacht'atäktan ukanakasti jupamp chikawa bautismo tuqi jiwatäxtanxa. Chiqpachansa Cristompi chikawa bautismo tuqi jiwasanakaxa imantatäxtanxa, ukatsti jiwatäxaraktanwa, ukatxa jakasnati, mä machaqa jakaña, jakañataki, kunjamatix Cristoxa jaktawayki Dios Awkina jach'a ch'amap layku ukhama. Tatit Jesusax jiwawayiw jiwas lanti, juchanakasasti p'amp'achatarakiwa. Ukataw jupampixa chikawa, jiwasax allintataxtanxa. Jiwasanakax ukhamarakipi sarnaqañasaxa. Jiwasax chiqpachansa amuysaxanipi ukar purt'karakitix, pero jiwasax iyawsañasawa. Akax nayankiwa, akax jumankiwa saraksnapi. Ukat mayni sispa unan zapatoxa, uman zapatomañ ukhama. Nayankiw, jumankirakiw, salla ukhamaxa, janipi, janiw ukhamäkitix. Utama, nan utaxa, wawama, nan wawaxa, ukax wali may mayaxaya. Tatit Jesusaxa jiwasarux mayaruw tukt'ayistu. Tatitun jiwawipaxa, nan jiwawaxar, amuyt'aptati, jiwawaxaru tukt'awayi. Facilak jukxa amuyt'snax. Awkixatixa, naruxa manxa pagaspaxa, janipi nax pagañaxa wakt'xitaspatix. Tatit Jesusax jiwas lanti jiwawayi. Kunas ukatxa askispaxa. Janiti jumax kun lurañamas utjkixa, kunjam jiwaspaxa Tatitumpixa, Tatitu jiwawi juma lanti, y mayar tukt'ataxtaw Tatit Jesusampixa. Jumax mayar tukt'atätawa. Mä juk'it amuyt'xaptaxaya. Tatitux yaqhawa, naya yaqhat jall ukham apaptaxa, parlaptaxa. Mä iyawsaw tuqir jumanakax mantapxasmaxa. Nayaxa t'aqhisiñaxa wakt'itän ukham, jupaw t'aqhisiwayna lantixa, ukatxa mayar tukt'ataxtwa sañasawa. Kunapachati ukhamxa amuyt'atan ukkhaxa, janiw ukham saña yaqhäxtanti. Amuyt'aptaxaya, janiw jupax yaqhaw, naya yaqha ukax utjxiti. Tatit Jesusati jiwchixa nax jiwaraktwa, jupati jaktchixa nax jaktaraktwa. Alaxpachar jupax makhatawayxi. Nayaxa alaxpacharux makhatarakiwa. Jupaxa jucharux atipt'awayiwa. Nayaxa atipt'arakiwa jucharuxa sañasawa. Amuyt'aptati. Romanos capítulo 6 kunja, kun parlxay, yatichistu, parlxayistu. Uka taypin jiwas jaktanxa. Utjiwa, nayax ukax utjapuniwa. Ukax utan alta, nayankiwa, nayankarakiwa, aknir jumankaraki, ukax utjarakipi. Ukax chiqawa. Janiw facilaxa Tatitumpix mayar tukt'irjamäktantixa. Tatitux jiwawayna lanti, ukax chiqapuniskiwa, jall ukham arsuraktan. Kunjamsa jiwasax lup'snaxa. Biblianxa janiw ukhamäkit sistupi jiwasarux. Chiqpachana Cristompi chikawa bautismo tuq jiwasanakaxa imantataxtan, ukatsti jiwatäxaraktanwa, ukatxa jaktasinxa mä machaqa jakañataki, kunjamatix Cristox jaktawaykäna Dios awkina jach'a ch'amap layku ukhama. Chiqa machaq jakañanixtanwa. Jiwasaxa machaq jakañanktanwa. Jiwasan juchanakas layku jupax jiwawayi. Tatituxpixa mayaruki tukt'awayxtan. Tatitux jiwawayiwa. Jani jiwasa yaqhasna ukax janixay Tatit Jesusax jiwas lanti jiwkchispatixa. Maychaq mayar tukt'atätanpi. Jupaxa alaxpachan jaki, jiwasaxa aka uraqinraki. Tatitux yanapt'istu, ukat mayar tukt'atätanpi. Tatit tuqiwa jiwasaxa waxt'äwinak katuqsna, bendicionanaks ukapachparaki. Jumanakatakix inas mayjächi. Pero ukhamaw Tatitux, Diosax sistu. Chiqpachansa, Diosan nayraqatapanxa. Ukaxa mundo de corazón sapxixa, ukanxa mayakixtanwa Tatit Jesusampi. Jumanakax llakisiptati, Tatitumpix mayakixtaw sataxa, Jumanakaxa, jumanakati amtäwinakamampikit jakañ munapta. Pasiyt'ir sarasipkasma, aka ukhanakar, akhanakar sara ukhama, janixay uk lurxchitsa, ukham saptati. Chiqpachansa, jilanaka wali muspkañawa, kusiskañarakiwa. Tatit Jesusampix mayar tukt'ataxtanwa. Ukat jaksna, wiñas wiñayapataki jakañäni, alaxpachanxa. Wali muspkañawa, wali muspkaña, wali kusiskañarakiwa. Diosaxa, janiw Cristot jayar uñjtankistut Diosaxa. Nayaxa iyawst Tatituruxa, pero janiw nayjamäkiti sapxi yaqhipanakax. Juchanakam laykuxa jiwchix jupakipkakixtapi, ukham sistu Diosaxa. Amuyt'aptati. Nax waljaya maranakaw katuqxt qhispiyasiñxa, walja maranaka. Qalltanxa, nayaxa juchat wal t'aqhisiyätxa. Jilanakxampi, amigonakxampi saritxa, lunthatir sarapxirïta, jaqinakan yapupa. Ukhama kaki, ukanak nanakax apsunipxayätxa. Ukatsti, ukat iglesiaru sarta. Wali juchararayät nayax amuyxanxa. Alwa, wali alwatapiniw jisk'akiyät naxa sarayäta. Mä utankänwa. Mä ventananakan wali thayarakïnawa. Kawkhanti tantachiñäkän ukax wali thayapunïnwa. Janiw calefacción utjkänti, uka nanakaxa wali aynacht'atarki utjän pobrepxayätwa. Ukat awkixa sitan jan saramti, resfriasïtaw jumax janiw kuchak sarkamti sitänwa. Ukat nayax saraskakiyät, taqiniw misturuwajapxa, nayaki qhiparayäta, y sapakiw Tatitump parlayätxa, arrepientisiyät wal juchanakxata. Ukatxa yaqhipanakax ist'chixay, ukat k'achitatakpi parlasiyätxa. Nayax juchaxat p'amp'acht'ita sa achikt'asiyäta. Kunats ukatxa amuyt'astxa. Uka Levítico 4, ukanaw nayax liyt'ta, ukanaw parlxaytänxa. Kunjamtix juchat p'amp'achayasna ukanxa yatichäna. Uka pastoraxa, jiwasaxa arsusiñän, ukataw p'amp'achayasiñän juchanakat sän pastoraxa. Ukat kunapachatixa taqin mistuwajapxänxa, ukatxa nax, ukat nax wal art'asiñ munayät, asxararakiyät, yaqhanak uñch'uksipchïnxa, ukat mayat, mayat juchanakax arsusirïtxa. Ukat mä uruxa, Biblia liyt'asaxa, kunsa, nax jikxattxa. Tatit Jesusaxa, q'al juchanakax apxatänaxa, uk yatxattxa. Nayasti? Ukat walipuni nax kusist jach'at anaqas nan juchaxax Tatit Jesús apxatayna sasina. Tatituxa, perdont'asta janiw juchx luriñasakit, ukhama ukat pastorax sänwa, nayaxa juchanïtan sän. Nayaxa janiw juchanikt sarakiyätwa, pastorax juchaniptaw sarakïnwa. Uksupar kuns jupax amuypacha sasaw sapxitäna. Ukatxa jovenanakax tantachaskan ukaru sartxa. Uka kuns, nayax uñt'itu, janiw juchanït siwa, pero nax jupar uñt'ituwa sapxänwa. Nayaxa, narux Tatituxa, narux q'umachkchitux sayätwa. Ukat maysaru jupanakax kutikipstayän, janiw amuyt'añ puedipkänti. Ukat amukiyätwa. Ukat mistuwaxakt nayaxa. Ukatsti yunkaskayätwa. Ukat sapitakiyätwa. Iglesiakïn nayanxa. Janiw yaqha chiqar sarañax utjkänti. Taqiw nayatxa sawkasïna, jisk'achapxitäna. Nayax sapakïkxatsiyäta. Niw khitis na parlañ munkänti. Ukatxa mä maestra utjäna iglesiana. Ukat mä juchat p'amp'achayasiñamaw, saw na maestrat sist. Ukat sit, uñkatit ukat situwa. Jumax ikistati uñatatam sasaw situ. Jumax pastorat juk'amp sumätati sasaw situ. Iglesianxa nayat parlapxmachakitaynaw. Ukataw parlaña, ukat juchaxa p'amp'achataxiw sayät nayax. Taqipuni iglesian juchararat sapxäna. Pastorax sapunïntu oracionanx, Tatitu, juchanakatsa q'añuptu, juchararaptu, p'amp'acht'apxitaya sa orana. Chiqasa juchararapxayät, pero nanaka juchat p'amp'achataxapxayätu. Ukataw natxa jisk'achapxitäna, y sawkasipxitänwa. Como mä pasakiptawayi. Ukatxa mä 300 misioneronakaw jutapxatänaxa. Ukatxa anqäxa yaqha markanakat jutapxatayna. Mä misionero utjänxa, iglesiankapxän, nanakan iglesiankänwa. Uka jupaxa juchat p'amp'achayasitänawa. Ukat juchararat jupax janiw amukïnwa. Ukat jupax amukïnwa jan kun sayasiñataki. Uka mä jaqi utjäna iglesian jakan. Wali sumpin inglés parlanxa. Wali sum parlkipansa, janiw khitis juparux amuyt'ayir utjkänti. Kuna ratutixa misionero juti ukaxa, ukataw parlakipapxän jupanakampi, yaqha jaqimpi, ukat misión tuqi, misionerosti, uka bicicleta jututan narux wal sintisiyäta. Señor Sen, uka misionero tuq sari, ukatxa traducïnwa inaki. Mä 300 misioneronakänwa. Ukanak taypitxa, suxtawa misionero, ukat suxtaniw tantacht'asipxi. Coreanonakasti wali iyawsañäniw sapxän jupanakaxa. Janiw jupanakaxa juchat p'amp'achatäktan sañ munapkiti sasaw säna. Ukat mä escuela misionera qalltapx jupanakax. Pä semanawa qalltäna. Ukat mä carta apayanipxatäna. Anciano, iglesian ancianoparu. Mä yatiqir khithanitas. Ukat naru jutam joven parksitu. Kuns lurasta, jani kuns lurksitan. Escuela misionera sarañ muntati situ. Ukat manq'a café churatam, almuerzo churatam, manq'añ churatam, ukhamaniwa. Ukat iyawsaw nax sarawayta. Nax jisk'akiyätwa taqinitsa. Wali jilïrinakapxan yaqhipaxa. Ukatxa yaqharu jawsi, narux jani jawsapkitan, na sapakiw kutun ukhasar sarawaytxa. Ukhanxa llatun phaxsiw ukankayätxa. Ukat sarawayxta, ukat uka misionero champali sayätwa. Nax mä mar chikataniw akankta. Qhispiyasiñ katuqapxi cuartelar sarta. Kunapachati cuartelat sarta ukaxa, champali ukankaskayät, Quinchón, Endego, taqi chiqanipuniw nayax sarnaqayätxa. Naxa escuela misioneran qalltawayta. Mä 50-njamapxänwa misioneronak ukhanxa. Nayax qalltaway, taqipiniwa sutjasipxän. Ukat ministronakaru jiwasax yatichiñäni sapxänwa. Kunra manq'apxani manq'as. Nayraqataxa pä kimsa wayna pä warminak ukham utjapxäna. Ukatxa, chikukanakar yatichiñax wali ch'amänwa. Ukat waynanaka utjänxa. Taqi chiqanwa qhanañchasipki Tatitun arunakapxa. Wali muspkañawa, kusiskañarakiwa. Walt'at jaqinakawa. Chiqa, escuela misionera jupanakaxa, wal graduasawapxi. Presidentenakasa katuqawi qhispiyasiñxa. Walja presidentenaka. Kunapachati jupanakam jikthapta ukaxa, nayaxa jist'artwa punkunaka. Jichhasti aka uraqpachanwa taqi maynisa yatiqapxi, wal nax Tatitur Dios pagarta. Tatituxa jutawayatana aka uraqiru. Wilap wartasiwayi. Taqi juchanakas p'amp'achawayistu. Ukaxa wali fácil amuyt'añakiwa. Siti Tatitux nar jiwasaruxa perdonchistu, jani juchararaxtanti. Walja iglesianakawa, pastoranakaxa yatichipxiwa juchararätam sasin. 20 marasay sarasipchi, 30 marasay sarapchi, juchararät sasipkakiwa. Kunapachatixa jupanakax jiwkan ukhaxa, Tatit Jesusaw jiwas lant jiwawayi. Jiwasax manunitwa, jichhaxa pagataxiwa. Kunapachatix uka manux pagatax ukaxa, juchanakaxatxa Tatit Jesusaw pagawayxi. Yaqhipax sapxiwa, juchararätanwa sasina. Ni ukhamäkiti, Tatitu pagawayxiwa. Kunaskpan saya, Biblia tuqinxa, naxa yatichiñ qalltawayta, naya sapxitanwa sectataw sasina. Jichhasti taqiniw jichhax amuyt'asipxi, ukatxa jichhax iyawsxapxiwa. Juchanakxa p'amp'achayasiwtan, ukatxa Dios pagartan Tatituru. Janiwa kunati nax wali sum lurawayt ukäkiti. Nayax kuns walpin kusiytuxa. Waxt'awix taqi chiqar purintaspa ukaxa. Kunjamsa jiwasaxa, Jesucristo tuqiw jiwasax bautizataxtan. Ukatwa Tatit Jesusampix mayar tukt'ataxtan. Ukhamaxaya? Janiw awisax amuyt'añ puediktat, ¿no? Mayar tukt'ataxtanwa. Tatituwa juchat p'amp'acht'awayistu. Mayakixtan Tatitumpi. Sasipkakiw jaqixa, arsusipkakiw istkasasa, Tatit Jesusaxa, Jesusaw nayax yaqhat sasina. Janiw ukhamäkiti, Tatit Jesusampix maya tukt'atakixtanwa. Jiwasaxa wiñay jakañarux puriñäniw Tatit Jesusampistanxaya. Jiwasan juchanakas layku Tatitux jiwawayi. Tatit Jesusaxa justutaw sistuwa. Mä aski justo jaqitaw nayampix mayakïtanwa sapa sistuwa. Biblian ukham yatichistu. Janit yatipktasti taqi khitinakatix bautismo tuqi Cristompi mayacht'asktan, ukanakasti jupamp chika bautismo tuqi jiwayxtanxa siwa. Chiqpachansa Cristompi chikawa bautismo tuqi jiwasanakaxa imantataxtanxa. Ukatsti jiwataxaraktanwa, ukat jaktasina, mä machaqa jakaña jakañataki. Kunjamatix Cristoxa jaktawaykäna Dios Awkina jach'a ch'amap layku ukhama sarakistupi. Jiwasaxa, awisax janchimpi atipt'ayasipkta, janchin munañap lurapxarakta ukhamapi. Tatituruti iyawsañänixa, jiwasaxa atipt'añäniwa. Wiñay jakañatakista. Akhakamaw parlt'awaytan, Dios pagara.